Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Al Caso awe ta bai trese un tema, un tema ku realmente mi tin basta tempu ta skudriñando, tin hopi elementonan di interogashon ku ta bin den mente di hende, spesialmente ora bo ta kuminsá drenta den diferente tipo di literatura i bo ta haña diferente informashonnan ku ami ta wak nan mas bien ku nan por desviá bo di loke bo ta pensa i kere, mi ta wak e mas bien komo informashon ku ta bai enrekesé loke realmente bo ta pensa i bo ta kere. E tema ku nos ta bai trata awe sigur ta bai mishi ku loke ta fe i religion di hende, pasobra al fin i al kabo tur grupo di hende ku ta bai huntu pa sinta den un edifisio pa adorá Dios ta un religion. Den ki forma ku bo ke pone, e ta un kongregashon religioso ku ta wòrdu guiá pa un serie di prinsipionan i preseptonan. Pero nos sa ku tin hopi mas eifó ora ku nos bai for di e bareranan di religion. I m'a bin enkontrá, m'a bin enkontrá un informashon ku realmente ta un tema repetitivo den Beibel. E ta wòrdu konosí, e ta e artefakto aki e ta wòrdu hañá na e Museo Britániko, ku ta loke ta e Flood Tablet, e tableta ku ta duna un Deskripshon ariba kiko tabata e diluvio, ku e diferensia ku e no ta papiando di Noe o e diluvio ku nos konosé bíblikamente di Noe ku su yunan unda ku a skohe dos bestia di kada pa despues di diluvio por a repopulá e mundu di e tempu ei, sino mas bien e Flood Tablet ta data di mas o ménos kuatroshen aña promé ku Beibel a bin na eksistensia mes. Anto nos tin ku bai den e kaso aki na e sivilisashon di Asiria i nos por a tuma nota tambe ku ISIS, den e guera di ISIS den Medio Oriente, ISIS a hasi hopi daño na e siudat di Palmira ku ta e fuente di hopi artefaktonan di sivilisashonnan antiguo. Ku por konta e storia ainda mas leu. Pero mi ta kere loke nan a hasi, nan a hasié ku e propósito pa kisas eliminá parti di loke ta skibí histórikamente. E tablet, e tablet di e diluvio ku ku ta duna un deskripshon di un diluvio, A wòrdu hañá pa, den e kaso aki, dos persona, Henry Layard i Rassam Horsmut, den nan den nan seshonnan di eksplorashon ku nan tabata tuma lugá, nan a dal den e diferente artefaktonan aki. I ta George Smith a bin desifrá e skritura ei unda e por a bin konosé henter e storia. Awe storia e ta e ta pone ora un signo di interogashon grandi, bon, kiko Beibel a konta? Beibel a konta e hasi un referensia na e storia ei òf ta papiando di un diluvio e den e forma bíbliko ku nan kier present'é. Awor kiko esei ta mustrando? E ta mustrando ku e nos no ta mara e eksistensia di humanidat na loke Beibel por presentá, sino ku tin ainda skrituranan mas bieu i tin ainda sivilisashonnan mas bieu ku por bai ku por bai den direkshonnan fantástiko. I ta bai den direkshonnan ku si nos bai sinkuenta aña pasá den eksistensia di mundu, difísilmente nos ta wòrdu tumá na serio. Pero hoy por hoy, kualke religioso, si bo menshoná awe kualke religioso, e pregunta si tin eksistensia di otro bida na otro planetanan, tur ta para ketu un ratu. I ta pensa bon kiko ta kontestá. Pasobra informashon i e último añanan ta asina riku den e mundu aki ku en bèrdat nos a haña di tur sorto di informashon pa loke ta sivilisashonnan i nos eksistensia. Nos sa ku Beibel, sinembargo, ta papia di e fallen angels, di e angelnan ku a kai, konosí tambe komo Nefilim, ku ta tradusí esunnan ku a kai. Esei ta den e kapítulo seis di Génesis, uno i dos, komo tambe versíkulo kuater. Bo tin e number tambe, numbernan diestres, Ta papia di e gigantenan, ku finalmente nan ta relashoná nan tambe na e Nefilimnan. Beibel no ta duna un deskripshon hopi kla ken e Nefilimnan ta, pero si nos tuma i opservá e Nefilimnan den e ambiente di otro sivilisashonnan, probablemente nos por bai haña orígen òf por lo ménos sa ken nan ta òf di unda nan a bin. Sinembargo, promé ku nos sigui ku e tema aki, promé ku nos kuminsá drenta e tema aki, mi ta bai introdusí mi invitado, señor pintor Elvis Tromp, I tambe den e kaso aki un persona ku a buska pa enrikesé su mes kontinuamente ku tur tipo di informashon ku e ta haña. Den den vários biaha ku bo ta trese e kuadranan ku ta dòrna e bunita studio aki, e studionan aki ta bira bunita atraves di e kuadranan di Elvis Tromp. I nos a kombersá un par di biaha kòrtiku riba diferente tópikonan ku mas o ménos nos a pasa riba riba. P'esei mi a invitá bo pasobra mi kier puntra bo, por ehèmpel, ora ku bo ta kreando bo pinturanan, mi sa ku miéntras ku bo ta, den e kaso aki, pasa e strooknan riba e lienso kreando bo pintura, bo mente ta keda liber pa haña informashon òf at least usa bo mente den otro den otro temanan ku kisas bo tin interes. Pero pasa nos un tiki kon e dia a dia ta den e atelier di Elvis Tromp. Masha danki Rafael. Ta un placer pa ta den bo programa un biaha mas. Manera bo a bisa, ora mi ta pinta, semper mi kier hasi uso tambe di mi tempo pa eduká mi mes mas. Mi ta skucha tur tipo di di dokumentèrnan, di pintornan, di músikonan, tur tipo di personahenan grandi. Enton asina mi a bin poko poko mi a kuminsá dal den e Sumeriansnan. E Sumeriansnan a interesá mi masha hopi mes, paso ami semper semper mi tabata interesá pasa hopi kosnan ku tin bia bo ta bo ta komo mucha bo ta bo ta sinti bo ey Tin, no tin kontesta pa nan. Anto bo kier manera por ehèmpel, hopi bia un ehèmpel semper mi ta pensa, ta bisa nada no ta evolushoná por nada. Bo ta haya bo mannan ta bira mas grandi pa motibu bo ta bai usa nan. Tur kos ta evolushoná pa un motibu. Hende su selebro tambe. Anto hopi bia bo ta tende nan ta bisa e hende no ta usa su celebro 100%, e ta usa un parti chikitu, un 10% gemiddeld. Pero bo ta puntra bo mes dikon e celebro ta asina grandi anto, si bo no ta us'é. Anto tipo di preguntanan asina semper m'a keda ku nan. Anto den Bijbel tambe bo ta haña hopi hopi cosa ku ta pone bo pensa, ey dikon, por ehempel si si bo koy e Testament Bieu, anto e Testament Nobo, bo ta bisa ey Testament Bieu, no ku ami tur mi ta pretende di a studia Bijbel, pero m'a lesa un poco. Anto e Dios den Testament Bieu ta un Dios cu semper ta manera castiga, e ta manera tuma tuma represalia contra actonan cu hende ta haci. Anto den Testament Nobo bo ta haya cu e Dios ta mas bondadoso. E ta, e ta, e ta mas pordoná. Anto e, e ora einan mi, mi ta bisa tòg, dikon? Si ta mesun Dios, dikon tin tantu kosnan straño asina, no? Anto e ora mi a kuminsá profundisá mi mes, kuminsá, no profundisá mi mes den e sentido ku bai sientífikamente, pero gewoon vòlg e, e diferente informashonnan ku mi por a haya, lesa mas tantu posibel over di nan, skucha nan tambe. Anto e ora bo, bo ta bin haya sa ku tin hopi kosnan Straño ku nos no sa, anto ku ta pone bo pensa tòg un tiki diferente. Paso semper bo ta wòrdu manera lantá ku, ey, asina ki e kosnan ta, siendo ku por ta tin otro informashon ku nos no sa di nan, ku ta No, i pone bo tin ku aseptá nan komo tal sin kuestioná nan tambe, Sí, pasobra sí, sí. mesora bo bo ta kai, bo ta kai e ora bo ta sali for di e bentana di bèrdat i bo ta drenta den un den den un bentana den e kaso aki di rebeldia. Sí, sí, sí. Pasobra bo ta desobedesí na loke ta wòrdu siñá na bo. Sí. Manera den historia di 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 religionnan bo ta haya tur hende ku a purba bai kontra ta wòrdu kastigá, bo ta wòrdu persiguí, bo ta wòrdu matá. Sí. Ke men hopi hende tabata kouteloso pa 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 mustra bisa nan pensamentunan, no? Anto mi ta kere tòg awokinan mi ta kere nos ta den un un era ku tòg nos ke sa mas, tin hopi informashon ku hende por yega na dje fásilmente, anto mi ta kere kada ken pa nan mes por tin un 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 informashon mester eduká su mes, pone su mes mente habrí pa risibí tur sorto di informashon, anto bo mes ta bai saka bo konklushon, anto e ora bo ta bai haya sa ku tin otro otro posibilidatnan, no? Sí. No, en bèrdat, bo sa e manera kon bo ta eksponé, si nos splika un tiki di di Beibel, bèrdat bo ta mira e kontraste di Dios entre Tèstamènt Bieu i Tèstamènt Nobo. Tèstamènt Bieu práktikamente bo tin e Dios ku a duna òrdu na e hendenan pa biba segun sierto leinan ku nan mester stablesé, ku ta biba bou di lei. En kambio, bo ta haña Tèstamènt Nobo ta presentá bo e figura di Yu di Dios, den e kaso aki Hesus, ku Hesus práktikamente a bin siña tres elemento importante di eksistensia o di koeksistensia, ku ta presentá e amor di Dios komo e amor universal, presentá e kompashon ku hende mester tin pa otro i finalmente pordon. Kuantu biaha bo mester pordoné? I e ta bisa bo 70, 70 biaha, shete biaha bo tin ku pordoné. E asina ki bo ta bo ta haña e kontraste aki. Pero No ku nos kier kritiká fe di hende, esei no ta e motibu di e programa, pasobra mi ta kere fe ta hunga un ròl importante den eksistensia di humanidat, pasobra e ta representá e bondat, pasobra e ta representá e kaminda unda ku bo ta bai haña i bo ta bai krese mas den e bondat ku di maldat. Pasobra bo por haña kaminda pa bai malu tambe, Elvis, fásilmente. Sí, sigur, sigur. Anto e religionnan a sirbi komo bastion di sosten pa hendenan ku kier a biba na un manera ku nan ta haña, den e kaso aki, bida drechi. Pa hasi esei. Pero ban bèk na bo na bo atelier I bo a topa ku e sumerionan. Sí, e sumerionan. Ora nos dal sumerionan, nos ta wak sumerionan ta aparesé den ningun parti bíbliko, ma sinembargo ta pertenesé na un sivilisashon hopi mas bieu. Kiko bo a siña den tur esaki, Elvis? Sí, ora ora mi a topa e sumer promé biaha mi no sa kiko e tabata, pero despues bo ta bo ta bin haya sa ku wak e área unda ku e sivilisashonnan aki tabata tabata desaroyá, Tabata areanan hopi hopi monta hopi woestijnachtig. Sí. Ke men na Afrika ta un area ku tin poko vegetashon. Anto e ora ei manera bo no bo no ta usa mata, bo no ta usa palo, bo no ta usa kos pa por ehèmpel manera blachi pa skibi. Antes na e lugarnan e areanan ei tabata añanan areanan hopi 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 woestijnachtig. Anto bo nan a pensa pa bin ku Ku traha riba klei, traha bricks ke kone di klei, tur kos ta ta klei, no ta tin hopi piedra tampoko. Ke men hendenan tabata traha nan nan kasnan ku klei, anto asina nan a kuminsá bin skibi tambe riba klei. Nan a a a a nan a deskubrí un manera pa skibi, anto nan ta traha riba klei, anto ke ta pasa? Pero ora ku nan a bin ku e ful e sistema di skibimentu tabata kontraktnan. M'a entregá bo djes kabrito, bo na mi tantu plaka. Asina, ke men, asina a kuminsá. Anto, e tabata kosta mes ku awendia bo tin un resibo di telefon, un ko, bo ta tir'é aki, tir'é aya, no tin ningun balor. Bo no hasié ku un propósito pa e dura milen, milenias. Anto, ke men, pero el a sosodé. Anto, ki ta pasa? E, e, e informashonnan aki a E e sivilisashonnan un ta ta traha riba otro, ke men bo ta bo kas ta wòrdu trahá, despues e ta kibra, otro ta bin traha riba dje, pasobra asina ta ta bai den tur sivilisashonnan bieu, un ta traha riba otro. Anto ki ta pasa, e kleinan kinan a keda derá den den e fundeshinan di edifisionan pa hopi aña, ke men miles di aña nan a keda konserbá. Anto Awoki nan, nan ta, nan ta hayando nan, of nan haya nan den pasado kaba, pero Tin hopi mas ta keda sali, nan ta keda buska nan, anto e ora bo ta tin hopi informashon den nan. Anto ke men tur e informashon aki pa miles di aña no a No no a tabatin. sigui. Sí, exacto. Nan a keda eibou nan, pero awor ke nan tin akseso na nan, anto e ora bo ta haya un bista di kiko ta pasa sinku, seis, shete mil aña pasá ku Korekto. bo no por imaginá mes ku ta ta pasa. Dus den den e kaso aki loke ta eventonan arkeológiko, poko a poko a kuminsá desifrá informashonnan ku ta presente ariba e tabletanan di klei aki ku ta pertenesé na antigwedat i ku ta deskribí, manera bo ta bisa, kosnan rutinario ku ta pasa den e dia a dia di eksistensia di e hendenan ei. Pero nos ta bai sigui, nos ta bai sigui despues den e segundo parti. Realmente un un informacion hopi importante ta con a bin na descifra, por ehempel, e informacion, con a bin descifra e idiomanan di jeroglificonan, por ehempel, unda cu ora bo para wak bo no sa, bo no sa ni con pa cunsa wak. Sin embargo, tin un pieza elemental cu a yuda humanidad Awe por desifrá jeroglífikonan ku ainda amplia ainda mas e informashon. Sea nos ta splika i mas ora nos ta bèk. No bai leu. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tayer serka nos, e tayer lo dur'é hopi mas largu. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. Bo auto ta papia cu bo? Realmente no ta e windshield. Permiti mi traduci pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Nos ta sigui pues cu e tema, e tema aki unda cu nos ta trata varios teoria, sa ke ta informacion basa riba estudionan cu hendenan a haña ariba diferente formanan skibí antiguo cu a wordo descifrá. E prome parti di e programa nos a bisa por ehempel e mundo egipcio a wordo descifra mayormente pa e jeroglificonan tabata algo cu practicamente humanidad pa siglonan a para gewoon dilanti di cierto cantidad di figuranan sin por a duna un indicacion kico ta ta wordo spliká i nana. Sin embargo, si bo a yega skucha e palabra Rosetta Stone, bo ta mira ku Rosetta Stone tabata un elemento ku a desifrá i ku a tira lus ariba kon e egipsionan tabata skibi I di ki ta e manera kon pa interpretá nan skrituranan grabá ariba piedra? Kiko e Rosetta Stone tabata kontené? Rosetta Stone, manera Elvis a splika awor ei, praktikamente a haña un piedra, parti un piedra skibí unda ku riba e piedra tabata tin un skritura ku práktikamente tabata duna e un deskripshon kon ta paga belasting, kon ku bo tin ku paga bo belasting na e outoridatnan. Pero e diferensia ta ku e piedra aki tabata skibí den tres diferente idioma. E tabata skibí den e hieroglífikonan, e idioma demótiko i na último un e idioma griego antiguo. I manera nos sa griego antiguo ainda ta eksistí. Di e forma ei a tarda 20 aña di estudio e griego antiguo a bin tira lus kon e hieroglifionan ta wòrdu skibí i kon ta e forma pa interpretá nan. Esei a habri un mundu enteramente nobo di informashon pa humanidat. Pero ora ku nos ta sigui na e próksimo parti aki, pasobra e ta un teoria, e ta un, e ta un teoria hopi fuerte pa nos, pa nos por skucha i hasta di bisa, bon, kon Rafael ku Elvis ta sinta papia e kos aki? Pero e ta skibí efo i nos ke kompartié. E ta asina pues ku Rosetta Stone a tira lus ariba e jeroglífikonan i djená nan kantidat di otro kosnan i métodonan a wòrdu introdusí pa desifrá diferente tipo di informashon. Pero biniendo bo, por ehèmpel, na na bo estudionan, nos ta wak ku e sumerionan tabata un grupo, un sivilisashon. Pero tòg promé ku nos bai na nan, E ta bon pa nos puntra nos mes, ora nos wak nos mes komo un sivilisashon di di mundu, e sivilisashon ku ta habitá e mundu aki, kon nos ta wak nos mes? Nos ta un sivilisashon avansá? Nos ta un sivilisashon ku kisas tin hopi pa siña otro sivilisashonnan? Mi ta kere lo kontrario. Nos ta un sivilisashon hopi yòn ku ainda nos no a siña ni biba ku otro. Nos ta un sivilisashon ku ainda nos nos no tin e kapasidat di kuida e rekursonan ku ta duna nos eksistensia. Nos no tine. Tin paisnan ora nos wak ku ta asina poluted di plastic ku ta un kos inkreibel kon nos mes ta krea asina tantu daño na nos mes. Anto e pregunta ta, tur sivilisashon ta asina òf tin eksistensia di sivilisashonnan hopi mas avansá i inteligente ku nos? Ta ser bisá ku tin kosnan grandi a wòrdu tumá a tuma lugar durante e proseso di eksistensia di humanidat ku mas bien tabata opsekio di otro sivilisashonnan ku ta eksistí pa duna i mehorá i purba na mehorá nos sivilisashon ku nos ta biba awe. Pero, Elvis, e tradukshon ta un tiki largo, pero sí ta pa tira lus ariba kon e kosa ta akontesé pa nos bai bèk awo na e sumerionan. Sigui konta nos. Sí. Di e parti di Sumeria. E teoria, no? Pa nos Sí, ta sí, kende claro, teoria, claro, no? claro. Ok. Sí, e, e Sumeriansnan tabata un sivilisashon ku a, um, nan ta bisa, ey, tur e konosementu ku nos a haya, paso na sierto momento nan tabatin hopi konosementu. Nan, nan a krea un sivilisashon masha avansá ku edifisionan, ku tempelsnan, ku full un irrigation di full e área unda ku e, e, E Nijlnan tabata kor, tur e Entonces, riunan e tabata kor, parti tur. desiértiko nan a bin pone funshonal. Nan a pone nan funshoná, e paso e lugá ta hopi, hopi seku. Sí. Anto tin riu ta kore sí, pero e ora nan a siña nan kon pa hasi un, nan a inventá e wiel, nan a nan nan a siña hopi kos ke men, pero nan ta bisa ey, anos me no ta tin konosementu aki, nos a haye di un hende, anto nan ta bisa e hendenan ku a bin djei, di ariba. Anto e ora nan ta referí na un un grupo di Anunnaki, nan ta yama nan Anunnaki, ku ey e hendenan ki a duna nos tur. Den e kaso aki un rasa di ekstraterestre. Un rasa di ekstraterestre ku nan ta verwijs na djele, pero. Ku ta yama Anunnaki. Aha, nan ta, nan, si, korekto. Anto e Anunnakinan aki a yuda nan ku hopi kos. Anto tambe e, nan a yuda nan ku, por ehèmpel, Nan por a haya kosechanan diferente bes pa aña. Ke men e e nan a sientífikamente nan a manipulá e e e e plantashonnan di tal forma ku bo por a saka kosecha for di nan mas mihó ku sivilisashon por a kuminsá desaroyá. Anto kada biaha nan ta mustra ku ey e e konosementu ku nos tin nos no tine di nos mes. Anto nan ta anto hopi biaha nan ta mustra ku ey e Hendenan aki ta esunnan ku a guia nos, ku a mustra nos tur e, duna nos tur informashon riba literatura, riba músika, arkitektura, tur tur kos. Anto e ta bai hopi mas leu ku esei tambe, pero mi ta kere ora ku nos tòch e tema ei nos ta papia un tiki riba esei tambe. Sí, porque men di nos existencia. Sí. Pasobra e ta, e ta bai, e ta bai hopi leu, no? Sí, e ta bai hopi, hopi leu, anto e Pero e ta interesante sí loke ta e civilisacion di Anunnakinan, pasobra nan tambe ta papia di Dios. Sí. Anunnaki tambe ta papia di Dios cu ta e Dios di e universo. Sí. Cu ta e mesun Dios cu nos den e pobresa di conocemento cu nos tin como civilisacion, nos ta considera Dios. Nan tabata, nan tambe tabata tine. Sí, nan tambe tabata tine. Mi, mi ta kere ora cu, ora cu e, e, e diferente civilisacionnan bay over pa skibi cierto cos, anto hopi biaha den vertaling Ku e tipo di kosnan ei tin biaha kosnan ta bai robes. Ke men nan ta vertale nèt un tiki diferente, anto awoki nan bo ta bo ta haya ku bo ta haya ku nan ta buska e origen di kosnan, no? Bo a bisa por ehèmpel dikon e palabra ei di unda ta bin, anto bo ta bo tin ku bai na e origen pasobra hopi biaha e e talnan ku ta wòrdu usá ántes ta talnan hopi bieu. Wanneer bo ta haya Acadio ta un taal hopi bieu, e ta e taal moeder di hebreo, di arameo, di árabe, tur eseinan ke men. E ora nan ta bai purba wak den ki direkshon di unda e palabra ta sali, anto asina poko poko nan ta desifrando kada kos, anto bo ta bo ta haya mas informashon riba dje, no? Pero pero kiko ta e esensia eigenlijk di e Anunnakinan? Kiko ta e motibo pakiko nan a bin? A bin na e mundu. Sí. Ki ta ta nan propósito? E Anunnakinan ta pertenesé na, segun e Sumerionan, e ta pertenesé na e nos sistema solar. Pero nan ta nan ta bin den un ban elíptiko hopi grandi ku ta ku ta dura miles di aña promé ku nan yega. Ke men kada biaha ku nan bin, anto nan ta yega serka, anto nan nan tabata tin mester di oro, pasobra oro tabata e metal ku tabata yuda nan pa nan por a eksistí, pasobra nan nan eksistensia riba nan planeta tawata na peliger, anto nan ta mester di e metal einan pakiko? Pa un òf otro motibu nan ta ta us'el, anto esei lo por a yuda nan pa nan por a skapa. Anto nan a bin haya sa ku riba mundu ta tin masha hopi mes. Anto nan a bin ku ful un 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 werkgroep pa bin rist'el, pa bin saka nan. Pero e hendenan a rebeliá ku nan, anto e ora einan Kada biaha ku nan bin nan ta ta wak e e humanonan ku ta ta biba e tempu ei, anto nan ta ta bisa ei e hendenan aki nos por usa nan, nos por siña nan e trabou anto desaroyá di tal forma ku nan por saka e oro pa nos. Anto e ora nan a bai segun e sumerionan sientífikamente nan a bai modifiká nan genenan. Anto e ora nan e hende por a traha pa nan, nan por a siña un poko. Anto pasobra e ora bo ta bo ta bo ta wak tambe dikon diripiente hende a desaroyá su mente a desaroyá asina hopi. Paso hende tabata huntersnan tabata, nan tabata nomadanan, nan ta biba den sivilisashon, sivilisashon ta eksigi hopi organisashon. Anto e ora ei Nan a siña esei, anto nan a traha, nan a traha e, e, e promé hende sientífikamente modifiká den nan imágen. Asina su, e, su, e sumeriosnan ta bisa. Anto kiko a pasa? E ora ei e, e sierto momento nan mes no por a prokreá. Anto nan bai over pa keda eksperimentá ku nan te ku nan por a pone nan prokreá. E ora bo ta, bo ta haya link trobe ku Beibel ku ta bisa ei, traha Adam promé, anto Pa pa kasualidat e promé e promé hòmber ku a wòrdu trahá tabata Adamus. Esei ta su nòmber. E ta un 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 earthling, un hende di di mundu. Anto pasobra nan ta ta konsiderá ei anos i e earthlingsnan. Sí, korekto. Anto e e hende el haya Adamus ku ta e palabra mes ta bin for di e e palabra e e e idioma di e tempu ei ku ta ku ta un hende di tera. Sí. Anto despues nan traha e muhé, anto asina nan por a prokreá, haya yiu, anto e ora nan a kuminsá bira mas hopi, bira mas hopi. Anto e ora full e storia di Nephilims ta bin aden. Pasobra bo ta haya ku manera den Beibel ta pará e Nephilimsnan den den Genesis ta bisa ku ey nan a gusta e e yiunan di hende, anto nan a haya yiu ku nan. Anto esei ta ta full un full un un rabiamentu pasobra esei no ta tin mag. Anto e e esei ta ta e e problema eigenlijk pakiko a bin tantu tantu guera ku eseinan entre entre nan no pasobra nan tabata deskontento ku lokual tabata pasando riba mundu. Nan no ta ke pa e rasa ei meskla ku e rasa humano. Anto esei a sosodé tòg. Anto den si hende wak den den diskubrimentunan bo ta haya ku tòg nan a haya hopi hopi gigantenan e eskeletonan di hopi gigantenan ku diripiente no tei mas. Na na durante e añanan nan a haya hopi pero unda nan ta awendia tur hende ta buska nan pero paso bo ke bo ke bo ke haya esta mas di nan bo ke studia nan pero. Pasobra e nefelimnan mes e nefelimnan di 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 bíbliko Nan na na e buki di Nu di Número ta wòrdu konsiderá ta wòrdu konsiderá komo e e gigantesnan. Sí, korekto. Dus e tamaño, anto praktikamente e e religion ta splik'é komo nan tabata angelnan ku a kai for di shelu, ta angelnan ku a a sali for di shelu pa bin pobla mundu. Pero sumerionan ta duna henter un otro splikashon. Un otro splikashon, anto e e ta. Pues den otro palabra, praktikamente E e teoria di e Nefilimnan, o den e kaso aki e historia ku Beibel tin di e Nefilimnan, ta un storia antiguo, mas antiguo tambe, di otro sivilisashonnan ku Beibel a adopt'é. Sí, esei esei ta e pensamentu. Sí. Manera e e Anunnakinan mes tabata un un grupo di, segun e storia, un grupo di hendenan masha grandi. Ke men nan mes ta grandi kaba. Sí, Ke men nan di rasa. tamaño. Aha, i i si bo wak manera por ehèmpel den e e pinturanan den e e tèmpelnan na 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 Afrika, na Egipto, bo ta haya e reinan ta hopi grandi kompará ku e hende normal. Anto hopi di nan ta nan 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 por biba hopi aña tambe, pasobra nan no ta djakibou, segun for historianan. Anto e ora einan bo ta haya ku esei a trese un problema grandi entre e Anunnakinan i e hendenan kibou. Anto ta tin full un guera. Anto e ora ei bo ta bai haya ku dor di esei nan ta bisa ei ta e planeta ta aserkando atrobe. Semper ora e planeta ta aserkando e ta trese hopi aardbevingen, hopi hopi kambionan klimatológiko no. Anto ku por trese desasternan. Anto nan ta ta sa ku e polsnan, e polennan lo bai swep. Sí, exacto. Anto e ora ei nan nan a nan kier pela sosodé pa nan a kaba ku e humanidat ku tabata eksistí e tempu ei. Pero kiko a pasa? Nan un di nan ta tin duele ku el a traha hende bisa ei mi no kier pa esei pasa. Anto el a meskos ku den Beibel ta papia di Noé a traha e ark, nan tambe a traha e ark pero miles di aña promé. Anto asina nan a bin pa skapa humanidat. Pero einan Rafael hende ta wak ku tin un link ta kore den tur e sivilisashonnan no. Pasobra hopi sivilisashon bieu ta papia di mesun mes un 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 diluvio. Sí. Nan nan tur ta pero si bo wak bon tur kos ta gelink pero e ta wòrdu skibí, pensá i i papiá di diferente ángulo, di diferente perspektiva, no? Pero tur, ami ta kere tur kos tin di aber ku otro. Pasobra ta un mundu nos tin. Asina mes. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso i en bèrdat ta un tema interesante, Sumerionan, e Anunnakinan. Esei ta temanan eigenlijk bo por konsiderá nan temanan di konspirashon. Nan ta wòrdu konsiderá komo temanan di pero nan ta keda teorianan ku ta eksistí. E ta dependé na bo si bo kier kere e teoria òf nò. Pero e ta hopi importante sí ku segun e storia ta wòrdu kontá, bo ta mira ku tin sierto kos ta klòp. Por ehèmpel, e monarkianan ku tin na mundu ta ser bisá ku nan tin sanger blou. Dikon ta ser bisá ku e tin sanger blou? Esei mas, ora nos ta bèk, no bai leu. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz ku un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto, piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B y asina un cantidad di nombernan prestigioso mundialmente. Kumpra ku konfiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta ku garantia. I ademas, JR Auto Center tambe ta duna bo garantia riba bo piesanan eléktriko, alternators ku garantia. Kumpra, kumpra ku konfiansa pasobra JR Auto Center ta respaldá kada piesa ku bo kumpra. E sidewall di bo tire tin hopi informashon valioso. Nos tin e ECE, ku ta e sertifikashon pa por sirkulá òf ku a ser fabriká pa por sirkulá ariba kareteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, ku tambe tin e sertifikashonnan pa por sirkulá ariba kareteranan di Merka. Tayernan ku ta bin di China, esunnan di mas kalidat ta wòrdu sertifiká ku e China Chamber of Commerce, ku ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esei nos tin informashon di e treadwear, e rapides ku kual e taira ta bai gasta, i tambe e temperature ratings. Tur tayer di GR ta temperature rating A, ku ta e temperatura mas halto ku e tayer por soportá ariba nos karetera. GR Auto Center tin mas ku 30 aña sirbiendo pueblo di Aruba ku tayersnan di kalidat. Nos ta stratégikamente situá na tres lokalidat riba e isla, na Curacabai, na Macuarima, tambe na Turibana. Kumpra un tayer no ta manera kumpra kualkier produkto. For di momento ku nos instalá bo tayer pa bo, nos ta respaldá kada kilometer ku bo kore pa un aña largu. Paso na JR Auto Center nos ta tuma nos garantia na serio. Nos ta sigui en berdad cu e teorianan controversial aki. Y en berdad nos ta pidi disculpa na tur esnan cu ta profesa un fe y ta den e caso aki fiel na loke nan keremento ta. Nos tin gran respet p'esey. Nos ta kere cu fe tin un lugar importante den e humanidad, den nos existencia. Jesus a bin na mundo pa en berdad ta e guia Pa ta un guia kon nos eksistensia mester ta. Mas di loke religion a hasi ku Hesus, mas importante ta loke e bida ku Hesus a bin modelá pa humanidat por por biba. Den e kaso aki den den nos sivilisashon Nos a haña Hesus pa ta e guia, Dios di Beibel, pero nos a haña otro partinan na mundu ku no konosé Hesus, nan tabata tin Buda ku tambe ta basa su kerementu ariba loke ta e kompashon. Atrobe, pa kompashon mester funshoná, mester meskos di e perdon komo tambe di e amor universal di Dios pa e funshoná manera mester ta. Pero ora ku nos ta bin, por ehèmpel, na nos parti di kerimentu, e ami personalmente mi ta lesa tur e teorianan aki, pero mi ta tene mi mes na e Dios ku Beibel ta deskribí pasobra esei ta e fe ku ami kier sigui. Esei ta e realidat ku ami kier konstruí pa mi. Pues, ora ku mi no ta aki mas den mundu aki, esei ta bai ta e realidat ku ama krea pa mi mes. Pero, ora ku mi wak, sinembargo, Beibel, nos ta wak, por ehèmpel, unda nos ta den Beibel n'e momentonan aki? Unda e humanidat ta den Beibel? Unda nos por aloká e sivilisashon i e momento aktual aki den e páginanan bíbliko. Wèl, mi tin informashon pa bo ku nos ta den, nos ta bibando un époka apokalíptiko. Nos ta bibando temponan apokalíptiko. I pa bo ta, pa bo ta mas sentrá riba e tempu ku nos ta den, nos ta bibando e tempu di Apokalípsis diestres. Ora ku nos ta mira e kantidat di akontesimentunan ku ta tumando lugar rond di nos, e pandemia i den e kaso aki e virus ku ta bai ta un di esnan ku mundu ta bai konosé, pasobra segun e kapa di ijs ku ta keda dirti, kantidat di kosnan ku tabata kongelá den transkurso di siglonan por bin lòs i Dios sa. Kuantu otro malesanan mundu a konosé de durante su eksistensia ku ku e ku e smeltmentu di e ijs por revivá asta kantidat di kosnan ku por bin di un manera pa hasi daño na nos eksistensia. Pues nos ta bibando un époka apokalíptiko. Biniendo bèk na e kon masera di dos parti, ta ser bisá ku e monarkianan na mundu ta di sanger blou. Awor bo ta puntra bo mes dikon nan ta wòrdu konsiderá. Klaro, tin un e teoria, tin e teoria unda ku ta duna bo e splikashon e edel, dus un di di den e kaso aki di un posishon honorable. Pero di otro banda Bo ta mira ku tin vários sivilisashonnan. Esaki ta otro teoria ku nos ta bai kompartí. Tin otro teoria ku ta bisa ku realmente nos tin un grupo di un grupo ekstraterestre, pa nos yam'el di otro mundu, ku ta wòrdu yamá e grupo reptiliano. I ku e reptilianonan práktikamente nan eksistensia a bin pa Den e kaso aki, nan ta yama nan, nan ta wòrdu konsiderá, e teoria ta bisa ku nan ta wòrdu konsiderá komo un sivilisashon malu ku ta hasi maldat na humanidat. Pero di otro banda, segun nos ta lesa, ta mustrando ku e reptiliano mas bien ta kontra humanonan ku ta hasi daño na nan mes i na e mundu aki i ta purba di stòp'e di e forma aki. Pero Danki pa ta ku nos. By the way, si bo no a bira e kanal ainda, mi ta kontento bo ta ku nos pa nos por kompartí e diferente teorianan aki. Den e kaso aki Elvis, kiko mas? Den e kaso aki nos ta nos ta papiando di e Sumerianonan, e Anunnaki, awoki m'a kaba di asta pone e grupo, e ultimo grupo aki. Kiko mas bo tin pa nos kompartí ariba e teorianan aki, Elvis? Sí. Rafael, mi ta kere ku Laga mi puntra bo esaki tòg, wak, e teorianan aki ta reflehá den bo pintura? Bo tin pintura, bo tin sierto pintura unda ku bo ta reflehá e teorianan aki ku bo ta gosa di nan miéntras bo ta pinta den bo atelier? Te ainda no, te ainda no, pero e kos ta ku mi ta bezig konstantemente den un fase pa akumulá informashon. Anto manera bo ta ta bisa di e reptilianonan, mi ta mi ta wak tambe ku tin e Esei ta hendenan ta pinta nan malo, pero bo ta haya e otro gruponan tambe ku ta wòrdu pintá bon, watchersnan, den nan angelnan, hendenan ku semper a zòrg pa humanidat, semper den un momentonan nan a guia humanidat. Anto bo ta, eseinan ta forsanan ku nos no konosé tampoko presis kon nan ta, pero ku nan nan ta kòm voor den diferente, den Beibel bo ta haya el'e, den tur sivilisashon antiguo bo ta haya ku sierto hendenan di sierto podernan, di sierto ku ku por ehèmpel ku ku hala ta yuda nan. Anto e einan bo ta wak ku tin hopi kos ku nos no sa. No, si bo mira por ehèmpel, si bo mira por ehèmpel e sobrevivensia di e pueblo hudiu den desierto, ora bo mira e kantidat di ayudonan di ariba ku nan a haña. Sí. Enton e ta e ta por ehèmpel e e den e kaso aki loke Beibel ta deskubrí ora ku nan tabata muriendo di hamber den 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 e desierto ku nan a haña e famoso maná. Sí. Ku nan a haña tur dia nan ta ta haña nèt lo sufisiente pa nan kome i nan no por a ward'é. Nan mester a kome i mañan nan tira nan mester a dependé di e otro rashon di maná ku nan tabata haña pa nan eksistensia. E ta interesante, ora bo ke aloká kon nan a yega na dje, bo ta bisa bon ta kua ayudo nan a haña. Sí. Pasobra bo ta mira ku por ehèmpel e e pueblo hudio ta ser konsiderá ku e ta bin di e esenionan. I ken ta e esenionan? Esenionan ta realmente e linahe di kual Hesus mes ta bin di e esenionan. Bo por busk'el, bo por busk'el den diksionario, e ta riba YouTube ta duna un splikashon amplio ken e esenionan tabata. Sí. Elvis. Sí, manera, manera Rafael ta bisa, den Testament Bieu tambe, por ehèmpel, bo ta haya Abraham. Abraham tambe, segun e, e, e estudionan ta mustra ku el a bin di Sumer tambe. Ke men, e tambe ta un patriarka ku a baha for di e linahe di e Sumerionan. Anto ku pasobra nan a bai. Unda ku unda di unda el a bin, anto kua siudat, nan ta trek e liñanan, anto ta bisa ey, el a bini di Sumerian tambe, ke men e tambe ta un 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 patriarka ku ta desendé di e área eynan, ke men hopi biaha bo ta sigui e linahe di e hendenan pa bo wak di unda nan ta bin, no? Anto esei tambe mi haya mi haya kurioso pa sa ku ey ta bin dje nan tambe. Ke men tin hopi kos ku ta paralèl ku otro, nan ta kròs otro, anto esei ta hasié Interesante pa sa ku tin hopi informashon ku nos no sa. Nos semper a a a siña ta asina e ta i nunka nos ta tin oportunidat pa I e siensia ku ta presente den tur tempu, no? Sí, E sí, siensia sí. ku ta presente. Por ehèmpel, si mi keda den Beibel mes, bo ta mira por ehèmpel Jakòb. Jakòb kier a kasa ku Rakel. Sí. Jakòb anto el a kasa ku Rakel, pero su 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 siguiente dia el a bin ripará ku un ta Rakel el a haña. El a haña Lea, ku ta e ruman mayó. Pasobra e tata di e e yu muhénan tabata ke a Jakòb pa traha p'e. Ja. E storia ta konta e ora ku ta bisa si bo ke yega na Lea bo tin ku keda kasa segun e volgorde di edat te ora bo yega na Rakel. Ja, oké. Mientrastanto bo ta traha ku mi. Finalmente el a yega na Rakel i unda Jakòb tambe kier a tin su propio rikesa. E tabata un trahadó di Jakòb. Anto den e kaso aki e tata di e esposanan a bini na un deal kuné. E di kuné, Tende, di e yunan di e kabritu i karnénan, di e yunan di karnénan ku bin, tur e blankonan, abo lo keda ku nan. Anto ta parse ku Jakòb di un manera a bai tèmper genétikamente ku pone rama den awa, pone rama den e riu i por a pasa e bestianan den e presensia di e ramanan ei, tur e siguiente karnénan a kumsa nase blanku. Anto ora bo ta puntra bo me e e e teknologia genétiko ku ta tin, e ta asta den Beibel, bo ta puntra bo me, ya, bo ke yam'é un milager? E ta fásil, bo ta yam'é un milager i ora bo ta djis lag'é einan bo ta wòrdu pasá mas. Pero ta kosnan sientífiko ku ta tuma lugar i mi ta sigur ku el a tuma lugar den henter e proseso históriko. Sí, kasi sigur, kasi sigur. No Rafael, esei ta, esei ta asina interesante. Mi kier a bisa algu tambe ku ku ami ta un ferviente keredó di den Dios. Mi ta kere den dje, pero mi tin mi mente habrí tambe pa otro informashonnan ku ta bin. Pero mi ta kere mirando tantu bunitesa, mirando tantu tantu kreashon, bo mester tin un Dios ku a krea tur eseinan. I i hopi sientifikonan ku ku ta hasi nan estudionan finalme ku promé tabata ateistanan, finalmente a a bin ta kere tòg den Dios, pasobra tantu bunitesa asina mester tin un Dios pa por krea nan. Ta manera e ateo no, ku ora el a hañ'é den algu grandi e ta bisa, Homber, danki Dios, sin sa kiko ta bisa. Sí, sí, sí. Ta hopi interesante, Elvis. Unda bo ta kere realmente, ki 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 impreshon ta duna bo realmente kon henter e storia aki di sivilisashonnan por bai terminá? Ami ta kere ku nos ta den un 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 tempo ku nos mester bira konsiente. Nos mester bira konsiente ku sivilisashonnan no ta pa semper. No, no, nos ta den autodestruction e momentonan aki. I mirando tur e tur e informashonnan ku ta sali nan aki, esei ta un indikashon ku tok tin sivilisashonnan avansá hopi promé ku nos. Ku ku nan a yega na inteligensianan masha grandi, pero ku diripiente a disparsé. No tin na, no sobra nada mas di nan. Anto esei nos mester ta konsiente di dje ku nos mester kuida e mundu akinan pasobra manera pasa ku nan por pasa ku nos trobe. Anto e ora einana bo ta haya bo den situashon ku no ta bai keda ningun informashon mas pa niun hende. Bo ta kuminsá for sero trobe si un dia un hende sobrebibí. E tin ku kuminsá for di sero. Ami ta kere ku esei ta pasando ku nos ku sivilisashonnan a disparsé anto Poko poko bo ta kuminsá di nobo, anto poko poko bo ta bai topa ku restonan di sivilisashonnan, anto bo ta bisa, ey, esei nan a nan ta tin un teknologia avansá pasobra nan por a traha tal kos. Manera por ehèmpel e e e piramide di Egipto, e e tin asina informashon den dje ku ta un e pregunta ta pakiko e t'ei. No, i e manera kon nan a wòrdu aloká práktikamente ta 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 imitá e e posishon ku e streanan di, den e kaso aki, kon Orion ta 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 kon Orion ta butá den den e universo, asina e piramide e piramidenan ta tambe. E ta hasta hasta tin un link energétiko. Sí. Nan ta hañando hasta ku tin un link energétiko entre e piramidnan ku Orion. Sí, ta bèrdat. Anto esei ta. Kual ta e hendenan ku ku a pobla Egipto realmente? E rasa ku a pobla Egipto. Sí, esunnan ku a a traha e, mi ta kere manera awor ku nan nos ta bisa ei egiptonarennan aktual a traha e piramidenan, pero mi ta kere ku personalmente nan ta nan ta ophetonan ku a wòrdu traha hopi aña promé ku un meta pa spèrta hende ku ei sivilisashonnan ta kaba i ku un dia ta tin Ban bisa si sivilisashon kaba ful riba mundu, anto un hende di otro planeta bin, anto e ta haya esei, e por haya hopi indikashonnan di unda bo ta den universo, unda bo tawata ta, kendenan tawata tei, anto e ta e ta indikashonnan, e ta e ta pensamentunan ku hopi biaha ta ta lanta, anto ku mi ta kere nos mester habri pa tur e informashonnan. Tremendo. Ami ta bon pa komentá praktikamente di loke ta e rasa hudiu. Nos sa ku ora ku bo ta trese e tema di e rasa hudiu e ta trese diferente sentimentonan dependé di na ki parti di mundu bo ta i e ekspreshon ku bo ta hasi. Pero ora ku nos, por ehèmpel, nos mira kon Israel, òf den e kaso aki kon e pueblo aki, pasobra e ta un pueblo ku a pone pa konservá su mes puru komo pueblo. E, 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 e hudiu aki no ta permití, meskos, hindú tambe meskos, bo, bo ta haña ku un hindú ora e mester un kasá pa su yu, e ta bai busk'é na India tres'é p'e. Anto e hudiu ta buska na preservá, e ta preservá su sivilisashon i su eksistensia atraves di su religion i su kustumbernan. Pero ora nos ta mira e kapasidat kreativo ku e pueblo aki tin pa inventá, pa pa hasi di loke di loke nan a haña for e pida desierto ei i den kiko nan a konvertí e desierto ei awe i e nivel teknológiko ku nan ta manehá, anto sigur e ta pone bo para pensa ken e hendenan aki ta realmente. Kua ta e influensia grandi ku nan tin? Nan ta mará na otro eksistensianan, otro sivilisashonnan ku kisas no ta di e mundu aki mes? Anto esei sigur ta habri kantidat di teorianan atrobe ku mas bien mi ta kere mihó nos lag'é na bisa ku Dios ta nan guia prinsipal komo pueblo. Asina mi ta wak e. Sí, mi tambe ta kere esei, mi tambe ta kere esei. Sa Elvis, pasobra en berdad mi sa cu e programa aki ta ta sacudi hopi hende ariba loke nos ta papiando riba dje, pero nos ta papiando di teorianan. Teoria, Nos ta correcto. papiando ariba scrituranan cu tin cu a wordo scribi den un tempo, sea nan ta berdad of no. Pero e t'ey pa bo comprendemento. No pa bo cera bo orea, pero pa bo kisas sa di dje. Pa bo siere, Elvis. Rafael, mi kier gradisí bo pa e invitashon. Anto e intenshon di e programa akinan mi ta kere ta mas bien pa duna diferente puntonan di salida ku nos komo hende mester semper ta habrí pa otro informashonnan ku Nunka otro hendenan no ta tin akseso na nan. Awendia tin asina hopi informashon ku nos tur por usa, pero riba tur tereno, no? Exacto. No ta, no ta Sí. riba tereno religioso so, So, pero exacto. riba tereno sientífiko, riba tereno di tur tur nivel. Ke men, hende mester ta habrí pa esei, anto mi ta kere ku hasiendo esei nos por ha tuma tur informashon pa nos purba di cuida e mundo aki mas tanto posibel y biba na paz cu otro. Oh, tremendo. Danki Elvis pa por acepta e invitacion y a trata un tema asina controversial. A tur esta na cas bo, nos ta spera di por a deleita bo cu e teorianan aki. Nos no ta bisando cu ta berdad, no ta. Pero sigur e por, e idea ta pa pone bo pensa cu tin algo mas di loke nos a custuma na tende y pa lesa. E kaso aki mi ta gradisí bo pa por tabata ku nos, invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Mi ta despidí te otro biaha, ku Dios kier. Papa. Mami. Papa. Mami. Tire, tire, tire na JR Auto Center. Cu e miho prijsnan na Aruba. Passenger tires, low profile tires, truck tires y mas. Na JR Auto Center. Bo auto ta mas cu un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa haci mudanza, e ta bo baby stima. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon condicion. Auto Parts ta un parti di nos servicio total. Nos ta bo consehero, nos ta resolve bo problema y si mester busca den pura, nos ta express mail for di cualkier destino. Un saludo cordial. Awe mi ta bay papia un poco di nos microfiber towels, normalmente conoci den e mundo di limpieza di auto, pero awe mi ke splica bo dicon e ta ideal pa usa den limpieza di cas tambe. Mi ta bay splica bo kico ta haci nos microfiber towels extra special compara cu ora bo ta usa dukinan tradicional pa limpieza di cas. E microfiber towels tambe ta conoci pa su energia electrostatico. Esey ta haciele ideal pa limpia tur e stof den un solo swipe ora bo ta limpiando bo cas. E microfiber towels nan ta ocho biaha mas absorbente cu su mesun peso. Esaki ta haciele ideal pa ora bo tin cu seca bo tayornan of bo ta seca bo man of hasta tambe ora bo ta limpia bo bentana y glasnan. Mi ta spera bo ta suficiente informa di tur locual bo por haci cu nos microfiber towels. Bo ta haña den kada paki 30 towels pa solamente 24 florin y nan ta obtenibel na tur e tiendanan di JR Auto Center, na Curacabai, na Macuarima y tambe na Turibana.